Topa Pasian huhna tawh hun pha khat ngah kik i hih manin ama tungah lungdam i ko hi. Tuni-a Lai Siangtho i etkhop dinga kong teel pen Sam, Late nambat 121na hi a, a kammal hong simsuk ning in ah, keimah in mualtung lam ka ento hi, keima huhna koi lai pan hong pai ding ahi hiam? Van le lei a bawl Topa kiang panin keima huhna hong pai hi. Amah in ka khe talsak lo ding a, kei hong kempa lusu lo ding hi. En un, Israel a kempa lusu lo a, zong ihmu lo hi. Topa in nang hong cing ding a, nangmah a hong hu ding, na kiangah hong om hi. Sunin ni in nang hong gimsak lo ding a, zanin kha in zong nang hong sukha lo ding hi. Topa in siatna khempeuh panin nang hong hu ding a, amah in a muanhuai in nang hong kem ding hi. Topa in tua kipanin a tawntungin na vaksuk, na vaktoh nang hong kem ding hi. A kammal i simpa Pasian in thupha hong piaksak hen la. Hih Sam 121na pen D. L. Moody bangin ah travelling psalm na na ci hi. Khualzinna late i ci ding hi a, khualzinna la hi na na ci hi. A hang bel khualzinna la hi takpi a, The Songs of Ascents kici in ah, Jerusalem i cih pen mual tunga om hi a, Judah mite in ah kum khatin thum vei Pasian bia ding a biakinnpi lam hong zot tak uh ciangin ah, tua Jerusalem lam hong kahto uh ciangin, tua bangin ah kahtohtoh ahih manin ah kahtohna la zong na kici a. Tua bek hi loin Jerusalem khuasungah zong Zion mual tunga om biakinnpi pen kahtoh kik ahih manin ah kahtohna la na kisa hi. Tuni-in ah hih la i et laitakin ah thugen siamte na na gen uh pen, hih Late nambat 121na pen haksatna a om lo ding Pasian in ci zenzen lo hi. Ahi zongin ah tua haksatna sungah kong ompih ding hi a ci hi. Na khualzinna uh ah haksatna om kenteh na ci loin ah, ni sa kenteh, zanin patauhna om kenteh na ci loin, Topa in tuate sungah kong hu ding hi na na ci hi cih tua i lungsimah na na om hen la. Tua hangin ah hih la pen i et ciangin Topa in ah i khualzinna munmun i tunna ciangciangah eite hong dawntuah a, hong kem a, hong hu hi cih tua lungsim tawh i na ngaih ding a masa in kiko hi hang. Thu thum in khen ni in ah, khatna ah a neu 1 panin ah, verses 1 to 2, a neu 1 pan 2na ah, the source of our protection, eite i kihutna, eite i kihotkhiatna, eite kihutna bulpi tua tam lo na na en ni in ah, i Lai Siangtho in ah bang na na gen hiam cih leh, keimah in mualtung lam ka ento a, keima huhna koi pan hong pai hiam? Van le lei a bawl Topa kiang pan hong pai hi. David in ah, David's resolution, David in a thukhensatna, thupukna na bawl a, amah in a neu 1na i et leh his determination, amah in tup le ngimna na nei. Tua tup le ngim pen I will, Mangkam in ah, ka hih ding hi ci ve, ka en ding hi. Bang hih hiam cih leh mualtung lam ka ento hi. Tuni in ah amah in Pasian lam ento, Pasian omna lam ento, tua tup le ngimna na na nei hi. A nihna ah his deliberation, amah in ah a thukhensatna siangtak nei sitset a, tua pen I will lift up my eyes, ka khuadak to ding, ka ento ding ci. Ute naute, tam lo cik hi lai ah, etto kici peuhpeuh pen lametna hi a, etsuk cih pen lungkiatna lam kawk nuam hi. I Lai Siangtho sungah Abraham bang ettoh tam veipi na na nei. A Lai Siangtho i et leh amah khua dak a, a bang mu a, aksite, mu a, Pasian in huate zahin nangmah suan le khakte thupha pia ding ka hi, hua zah pha ding hi ci. Dak toh lam, khuadak toh lam. Topa Jesu nangawnin Johan a lian 4na ah zong khua dak unla lo zaute en un a cih bangin ah dak tohna hih lai-ah David in na nei hi. Ama khensatna pen ka dak to ding hi ci. His direction. Amah in koi lam nga a dak to hiam cih ciangin mualte lam ka en to hi. Ute naute, mual en hi loin mual bawlpa en hi zaw hi. Mual tung en a sing le lopate a en bek hi loin, hua sing le lopa a bawlpa le hua mual lianpi le mual thupi a bawlpa en to hi. Tua hangin David resolution penah, ama thukhensatna penah, amah in tup le ngim nei a, amah in tua thukhensatna nei a, amah in tua ciangin ngatna lam ci ding hi a, daktohna lam nei hi. A neu nihna ah bang phawk hiam cihleh, van le lei a bawl Topa kiang pan keima huhna hong pai hi. David in ah phawkkhiat nei hi. David's realization. Phawkkhiat nei a, bang phawk hiam cihleh, the source of his strength. Ama thahatna, ama vangliatna hong paina a bulpi pen phawk hi. Tua a bulpi pen Pasian ahih lam phawk gige hi. Ute naute, tuni-in ah na Khristian nuntakna zong nangma thahatna tawh a pai ding hi lo cin ah, nangma hanciamna a kisapna tampi a om hangin ah, i Khristian nuntakna ah i gualzawhna taktak pen Pasian hang hi a, tua hangin aman ah a thahatna bulpi pen Pasian ahih lam phawkin mual tung lam ka en to hi, na na ci hi. The source of his strength, ama thahatna bulpi Topa Pasian kiang pan hong pai thahatna hi cih phawk hi. Samson thahatna zong a sam hi zenzen lo hi. Pasian a pana hong pai huhna hi. Tua mah bangin i nuntakna ciatah Pasian tung pana hong pai tua thahatna tawh galzawhna, Topa min mah tawh galzawhna om ding hi. Tua bek hi loin David in bang phawk hiam cihleh, the sufficiency of his strength. Ama thahatna pen a cingtak, a kicingpi pek ahihna, van le lei bawl Pasian na na ci citciat hi. Van le lei a bawl Pasian lawmlawm in nang le kei kisapna hong pia thei lo ding hi zenzen lo hi. Kicing lua hi. A bawl Pasian, van le lei a bawl thei Pasian in ah, a bawl khinsa Pasian in nang le kei hong huh dingin mansa om a, puk ding, puk theihna panin hong kem dingin ah, tuni-in ah David in ah ama kihutna a nakpi, a phungpi, tua a masa in ah i na et hisak ni in ah. Tua ciangin David in ah bang phawk hiam cihleh, the surety of his protection, a neu 3 le 4na ah bang gen nuam hiam cihleh, hih lai-ah keima kihutna pen cingtak hi, ahih kei leh keima kihutna pen a taktakin ah om ding hi, om takpi mah hi cihna hi. A neu 3na, amah in na khe talsak lo ding a, kei hong kempa lusu lo ding hi. Na khe tal lo ding a, your foot will not slip. Ute naute, i khe tal lo ding a a khosak Pasian hi. Tua hangin Kumpi David mah in mun dangah zong, ka Pasian hangin ah kei mahmah in hih bangin ka hih thei hi, hih bangin ka gualzo hi cih ding na na nei toto hi. Ute naute, tuni-in ah hong talsak lo i cih ciangin hong kipsak, hong khosak Pasian ahihna tua lai-in ah hong phawksak hi. A neu 3 le 4na ah zong, your protector did not slumber. Your protector did not sleep, or he will not let your foot slip. Nang hong hupa pen lusu lo hi. I Pasian khawng lusu henla hileh a kikalah i nuntakna patauh nading na tam mahmah hi. Pasian dangte ihmusak hithiat kha unteh a lim a bawl uh ciangin. Ahi zongin nang le kei hong kempa Pasian pen a ihmu bek hi loin lusukha lo hi ci ve hi lai-ah. Tuni-in ah nang le kei Pasian in ah a lusuk kal a, a mengmet kal a thupiang cih bang om ngei peuhmah lo hi. Tua in ah hong etsak pen a mittang tawh hong mu gige a, hong kem gige hi cihna hi. Bangzah takin ah lungnophuai hiam? Na khe talsak lo ding, nang hong kempa lusu lo, ihmu lo. Tua ciangin tua a neu lina mah en kik ding hi leng, your keeper did not sleep. Slumber, lusu, sleep, ihmu taktak. Nang hong kempa ihmu lo hi. Nang hong cingpa ihmu lo hi. I leitung nuntakna galkapte khawng in hong kem henla, a sun a zan in ah thau tawh ding le i lungmuang hi mawk ding hi. Ahi zongin Kumpi David in tua a galkapte in tei tawh, lum tawh, ahih kei leh tem tawh a na kep pen sangin a ihmu lo a, a om den Pasian i kepna pen na phawk mahmah hi. Tua hangin hong kepna pen hong honkhia zo takpi ding hi cih kician mahmah hi. Khe tal lo ding, amah lusu lo, tua ciangin amah ihmu lo. I Topa pen tua bangin hong kem Pasian ahi hi. Tuni nute naute, tua bang lakah nang le kei Topa in hong kem ning a ci bek hi loin ah hong kem to takpi a, i nuntak nading pen amah in ah hong cing, hong kem ahihna tuni in ah kician takin hong huhna, hong kepna kicing hi cih tua lai panin ah i na phawk ding deih hi hang. The scope of his protection. Ama hong kepna i a tangzai dan, a huamkim dan. Tua a neu 5 panin ah 8 tan ah om in ah, Topa in nang hong cing ding a, nang hong hu ding hi. Na kiangah amah hong om hi. Thu nih thu thum na na gen ni in ah, he keeps us every day. Nisimin amah in ah hong cing, hong kem hi. Ute naute, tuni in ah Pa Pasian pen a lusu lo, ihmu lo bek hi loin nisimin ah hong kem hi. Zing ciang zong hong kem ding a, kum kik ciang zong hong kem ding a, natna satna thutuam tampi hong piang ta le zong hong kempa in ah nisimin ah hong kem dingin amah om hi. Hih a neu 6na in ah gennop lianpi khat nei a, bang ding a nisim a hong kem ding a, a neu 6na i et tak ciangin, sunin ni-in hong gimsak lo ding a, zanin kha-in nang hong sukha lo ding hi. He keeps us from the heat of the day. Ute naute, tuni in ah sun a a nisa gen nuam hi masa mai thei. A hang bel khualzin ciangin ah nisa pen kilel mahmah hi. Tua bang a nisa nuai a khualzin a pai a, Jerusalem lam nawh a paitote a dingin, aw Topa Pasian in ah ei hih nisa i hong katna, hong salhna, a sa mahmah, a sa vilvel panin hong kem hi leh cihna zong hi leh kilawm hi. Ahi zongin ah Lai Siangtho siamte na gen uh ciangin ah, hih lai-ah sunin ni-in kici pen sun sung buaina khempeuh panin hong kem ding hi cihna lam kawk zaw hi ci. A sun ni i sat bek hi loin ah, tua ni suah sung khempeuh, ni hong suah tunga kipan ni tum dong, tua kikal sung khempeuh ah na Topa in ah nang hong kem ding hi. Tuni in ah ute naute, sun hun patauhna pan hong kem ding a, sun hun haksatna pan hong kem ding a, khualzin mi hih manin sun a zin pawl ki-omin, tua i khualzinna sun a i zinna khempeuh ah hong kem ding hi. Tuni in ah Topa Pasian in ah i nuntakna ciat ah tua bangin ah hong cing takpi hi. Khuahun vai-ah hong cing a, huihpi guahpi lakah hong cing a, tuni tan i nuntakna hih banga i zat theih nangawn zong hong cing hong kempa hang hi gige. Tua hi kei leh ute naute, tuni-a hih bang tana nungta dingin, hih tan mu dingin ah nang le kei cidam man na hi zenzen lo hi. I kikep zawh man na hi zenzen lo hi. Tua ahih manin suna nat theihna khempeuh, suna a sa vilvel nang nuntakna thuak zawh loh ding khempeuh, suna thusia lasia na nuntakna in a pua zo lo dingte khempeuh panin hong kem hi. Zanin kha in kici zong, laphuakte in ah kha tawh kisai ki-itna in zong a gelh pawl na om a, kha ka muh simin ah kong phawk hi cihna lamin Mikang laphuakte tampite in ah kha tawh kisai bang ki-itna in zong na na gelh uh hi. Tua bek hi loin laphuak tampite mah in bang gen nuam uh hiam cih leh, kha pen a et uh ciangin zong patauhna, tua lamin zong na na en uh hi. Tuni-in bang dinga kha hiah a gelhin gen hiam cih leh, zan sung khempeuh cihna lam hi. Tua hangin he keeps us from the harms of the night. Zan hun natna satna panin, zan hun cihmawhna, ahih kei leh liamna baina lak panin, sun hun hong kikep pen i mittang hak thei a, na na en thei ahih manin patauhna kimu thei a, zan hun pen i muh theih loh hun hong hi hi. Ute naute, i muh theih loh tampi panin Topa Pasian in hong kem hi ta. Nang muh mana hong kem hi lo a, na muh loh tampi panin hong kem hi. Tulaitakin zong coronavirus tawh kisai bang, eimah in a natna, a natna hik a leng kimu zenzen lo hi. Tua bang lak panin Topa mah tungah i ki-ap ding hi a, Topa mah in hong kep ding hi a, natna tuamtuam ahi zong, tua ciangin a simtham a vak khiankhian gu lak pan ahi zongin ah Topa in ah hong kem ding hi. Na zan hun Topa in hong cing ding cih phawk leng, ama khut ah ki-ap leng, ama khut sung mah ah Topa hong cing hong kem in ci-in ah, tua hangin hong kepna a tangzai dan, sun hunin hong kem ding a, zan hunin zong hong kem ding hi ci. Tua bek hi loin ah, he keeps us in every way. I Lai Siangtho a neu 7na i et leh, aman hih ci a ci hi ve, Topa in siatna khempeuh panin nang hong hu ding hi. Amah in muanhuai in nang hong kem ding hi. A lungnophuai dan, eite i vai khempeuh ah amah in hong kem hi. I vai khempeuh ah aman hong kem hi. Tua hangin ah thu nih thu thum hih lai-ah zong tom cikcikin na na en leng uh dingin ah, tua i vaite ah in dangerous direction, a lauhuai lampite ah, a lauhuai i maingatte ah, tunin khualzin ding i maingatna, i lampai nading pen lauhuai maw cih kithei lo. I lampi ah bang piang ding cih kithei lo. Bom kisiah ding maw, ahih kei leh ban om ding maw, lam kikhak ding maw, lei kisia ding maw, tui khang ding maw, huihpi nung ding maw cih kithei lo. In dangerous direction, Topa in a lauhuai lampite mah ah zong eite hong kem ding hi. Hih ka gen ciangin khualzin a pawlkhat mawtaw tuahsia, khualzin a pawlkhat vanleng tuahsia, Pasian in tuate kem lo hi ding hiam cih dotna om thei. Ute naute, i nuntakna ciangtan khat na na om kha ding a, Topa Pasian in tua a man thei. Nang le kei in i gen nop pen a Lai Siangtho kammal ah hong kem ning a cihna, lam haksa lakah zong hong kem ning a cihna i phawk ding a i deih hi. Patauhna, lauhuai lampite ah amah in nang le kei hong kem ding hi. Tua in ah hong lungmuangsak mahmah hi. Bang hang hiam cih leh i lampite lauh nading na tam mahmah hi. Mingcim ding, lamphung pana lei hong tolhsuk ding, suangtum hong kiasuk a, suangtum in ah hong deng ding cih bang, tua lak panin Topa Pasian in ah eite nisim mah in ah hong cing hi. Tua bek hi loin, in diverse direction, i paina lampi tuamtuam ah Topa in na sungtum, na pusuah hong kem ding hi ci ahih man, Topa in ah i pusuah lamah i paina lampi, i hong kik it kik cianga i sungtum nadinga, i inn lut nadinga lampi tuamtuamte, in diverse direction, Topa in ah eite hong kem ding hi. Ute naute, tuni in ah hih banga hong kem Pasian i neih manin ah hampha i kisa hi. Lungdamhuai i sa hi. Hong kem hong cing ahih manin ah Topa Pasian mah in ah ka lai, tutung ka khualzinna uh Topa in hong kem kei leh i cih ding tampi hong omsak tawntung hi. I zawhna ah i nuntakna buppi aman hong kem hi. He keeps us throughout our life. I Lai Siangtho a neu 8na hong sim leng, Topa in tu-a kipanin a tawntungin nang hong kem ding hi. Ute naute, tuni in ah i vaksuk vaktohna, i lampi tuamtuam i totna, i khualzinna nuntakna, tuni in ah hih kong gen ciangin khualzin dingin kithawi ing in ah ka khualzinna lampi ah ci-a a gen hi masa lo hi. Na nuntakna pen khualzin nuntakna hi. I nuntakna pen khualzin mi manin Topa Pasian in i nuntakna tawp dong kong kem ding ci. Tuu banga hong cingpa, amah hong cingpa shepherd hi a. Tua bek hi loin i Lai Siangtho in ah nang kong nusia ngei kei ding a, nang zong kong taisan ngei kei ding hi. Leitung bei dongin note tawh kong omkhawm hi. Ute naute, hih hong ciam Pasian in ah hong tonpih, hong thuakpih, ahih kei leh hong makaih amah Topa nei ahih manin, tuni-in koi lam na en ding a? Ka zawhna ah ka paneu Reverend Doctor Lam Cin Thang pen 1980 kum pawl in ah India lamah sang kah dingin, Lai Siangtho sang kah dingin, Union Biblical Seminary ah kah dingin hong pai hi. Ei zong tua lai in ah evangelist a ka vak tung khawng hi a, ka khasum India sum 300 bek khawng a ngah ka hi. Sum le pai tawh na kihuh zo khol lo ahih manin amah zong a thu bek khawng tawh na kihuh zo bek a, amah zong Lai Siangtho sang in ah va kah hi. A vak ding om loin self support hi ngiat. Amah in a teci panna a bang gen hiam cih leh, sum le pai khat zong zat ding nei nawn lo, Lai Siangtho sang in ah haza toothpaste lei nading hiam, ahih kei leh ballpen tui lei nading nangawn ka neih loh tak ciangin, hih Sam Late 121na, sum khat zong nei nawn lo a, ka mit in mual tung lam ka en to a, mualte lam ka en to a cih nading hi. Tua ka en to a, keima huhna koi pan hong pai hiam? Keima huhna van le lei a bawl Pasian kiang pan hong pai hi, cih pen i cihmawh taktak ciang bangmah a om nawn lo ciang, hih thungetna zat zen pen khum mahmah hi ci hi. Teci panna nei, a neih lohna nuam a sa hi loin, a neih het loh laitakah Pasian a a kingak theihna pen nuam a sak dan a teci panna hi. Ute naute, nang zong tua bang na tuahkhak tam veipi om ding hi. Kei zong UBS thu ngenin kal nih sung admission hong kipia lo hi. Topa, admission hong pia in ci-in thu ngenngen, hong kipia lo hi. Ahi zongin ah zingsang khat ka Lai Siangtho simna pen ah bang om hiam cih leh, kei kulhpi a cimsate a dingkiksak, I am the repairer of the broken ruins. Tua a siate a cimte a bawlpa ka hi hi, cih pen, aw, ka lungsim sungah Topa Pasian, admission nong piakin nong piak kei leh ka lungdam, nong piak kei leh zong ciah lel ning ci-a, bangmah kei tungah kinga nawn lo a, Pasian khut ah kong kingak khit tak ciang, thungetna inn tungah thungen, Topa in ah ciah ding a cih leh zong ciah ning, ci-a ka kumsuk leh Doctor Brian Wintle kici registrar pan, Ngul Khan Pau, come for admission, hong ci. Nipi kal nih sung There is no way, hi thei lo ding hong cici pa in ah, come for admission. Pasian hong huh pa, hong huh dinga a phungpi ahi pa, tunin tua tungah kinga leng, koi lam na en a, i zawhna ah van le lei a bawl Pasian, mual tung lam ka en to a, ka Topa ka en hi, a ci dingin, na khuadakna Topa lam hisak inla, na lungkhamna panin mual tung lam na en to lecin, Topa Pasian in ama huhna, van le lei bawlpa nang le kei a kisapna, i cihmawhnate hong huh zo lua mahmah hi. Topa in ama kammal thupha hong piaksak ta hen. Amen.